Ordentlicher Ausraster sind das 3 Meter, ja. Da passiert da nichts. Also wenn jetzt was passiert, dann ist was kaputt gegangen. Ah, det fløyder. En hangover. Zwei Gründer. Schau mal. Alright, Freunde. Ja, deine Hose ist kaputt, Schätzelein. Weiß ich nicht, Kaffee. Wir notieren, die ist vor der Fahrt schon kaputt. Nicht, dass es danach heißt, ich war schuld. Cappuccino, 8 Euro. Jetzt geht's da oben, Ladies. Ab dafür. Jetzt geht's aufwärts. Da schaut sie. Hey! Ein Gebirge sieht man so schön. Da schau her. Ah. Ja. Juhu. Mit Käppi oder das reißt was weg. Ja, die Wiesn von oben, schaut her. Mit dem Riesenrad fahr ich nimmer, das ist so langweilig, gell. Die Wiesn von oben, für meine Freunde, für meine Spesis, für alle. Was ich alles tue für euch. Ah, 200 Euro hab ich schon verbracht. Herzl hab ich, Bavaria. Bavaria da, gell? Bavaria. Da ist Bavaria. Da sieht es. Berg sieht man so schön. Nein, nicht so schön, aber in Wolken haben sie die Berg. Du musst auf Holzspur einfahren. Da siehst du es nur bei schönem Wetter, wenn's föhn ist, gell? Ich war schon fünfmal drin. Ah, die Wiesn von oben. Mit was bin ich schon gefahren? Mit dem bin ich schon gefahren. Ah, leck mich. Jetzt hab ich den Blitz getroffen. Ja. Wo ist mein Tütelchen? Da ist lauter Herzl gehabt. Hey, Leute! Jetzt nur mehr auf. Jetzt geschafft. Nochmal. Also den angenehmen Teil. Den Kaffee war ich drin. Maria Kaffee Therese. Maria Theresa. Kommt noch keiner raus. Ja. Was habt ihr denn gedacht? Das ist jetzt lustig. Ach so, kurze Gesichtskontrolle. Will irgendjemand aussteigen? Nein. Will jemand aussteigen? Nein. Ganz ehrlich. Ist mir egal, egal, ist mir egal. So, Breirosl. Oh, der Giraff, schau hin. Der schaut auf. Ah, ist mir scheißegal. Wir machen Ja, mit dem bin ich gefahren da drüben, rundum. Ja, richtig. Hier, hier, hier. Mit dem trauen wir nicht da. Da hab ich Angst mit dem. Nein, mit dem bin ich gefahren. Jetzt komm ich schon nicht mehr raus. Ich hab schon zwei Maß Bier getrunken, gell. 13,50 Maß. 27 Euro fürs Bier. Zwei Maß Bier. Fernsehturm da schön links. Minga, schau, siehst Minga von oben. Aloysius, RTL 2 Filmemacher. Ja, der kriegt 200 Euro für heut, wenn ich den Film nicht drehe. Und das verbrauch ich wieder, gell? Das Riesenrad von oben. Jetzt wird's gleich wieder runtergehen. Da ist das 72, das Attentat in der Kirche da. Oh, Alaner Festzelt. Oh, jetzt geht's gleich wieder runter. Schau die Dings an, von oben. Und die Bahn. Beim Schichtel, wo ist denn der Schichtel da? Der Schichtel, da war ich drin, links von dem blauen. Ah, das war schön. Festzelt, Hofbräuhaus, Breirosl, Schottenhamel, Paulaner. Ja, Vorsicht, jetzt geht's runter. Kamera halten. Festhalten. Puh, das kracht. Ja, das war mir fies. Ah, das ist Heizkraftwerk da hinten. Vom Linger. Ich kann nicht hingelangen, mit dem rechten Hinterbein muss ich halten. Ich kann nicht zoomen, nix. Das ist Bavaria drunter, schau hin, Bavaria. Da geh ich auch noch auf hin. Neben dem Riesenrad, gell? Vorsicht! Hey! Nein, noch nicht so weit. Ja, servus. Hallo, ist es hier die zwei Filmemacher, Meister. Ein Riesenvideo. 5, 6 Minuten. Aber jetzt fahr ich nicht mehr auf. Wie oft fahren Sie auf? Dreimal? Dreimal? Ich weiß nicht, zweimal. Mein Kappi hab ich schon runter da. Jetzt, das muss runter, mein Großglockner Königkappi. Schau mal da, oh, siehst du das alles von oben. Da war gleich mit der Bahn dort, mit der blauen. Jetzt geht's, glaub ich. Quattro, uno, due, quattro, peng. Nur nicht. Jetzt hör mal auf. Ich muss mein Handy gescheit halten. Sonst verlier ich, sonst fall ich runter da. Jetzt habt's keinen Film nimmer, gell? Jetzt soll ich da runter. Oh. Das müsst ihr miterleben. Ich habe ja noch einen anderen Countdown. Achtung, jetzt. Achtung, jetzt. Six. Five, four. Yeah. Two. One, sagt er. Oh! Jetzt halt ich mich. Not good. Nee, das war auch der falsche. Moment. Der falsche? Das war auch der falsche. Ja, sag einmal, der verhaut sich sauber. Okay. Das ist Russisch, oder? Das ist Russisch. Von Putin. Der Putin steht oben. Jetzt haust du mir gleich aufs Dach vom Bschor rein. Das Dach vom Bschor Bräurosen, da war ich auch schon drin. Müllheizkraftwerk an der Isar. Bin ich grad mit dem Zug vorbei, heut früh um 9. Ja, das habt ihr eh gesehen, gell? Das erste Mal, wie wir runtergesaust sind. Aber ich hab noch so viel Strom, ich kann das schon noch packen. Das kostet ja nix. Das kostet ja nix für euch. Jetzt die ganzen Berge. Und so, jetzt kommen wir bis zur Zugspitze. Oh, oh, oh. Leck mich am Arsch. Mein Titten ist auch noch da. Ja, bravo! Ihr habt's geschafft, das habt ihr gut gemacht. Bühne wird automatisch nach vorne geht's raus. Nach vorne ist der Ausgang.